بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. Абу Бакр Ӏабдуллах ибн Абу Дауд ибн ал-АшӀас ас-Сиджистанис язйина йолу байташий шархь дан дуьйлалуш ду вай. Хьалхарниг: التمسك بالكتاب والسنة. Къуръанна а, суннатана а тӀаьхьаваза везаш хилар хьокъехь цо яьккхина байт ю. تمسك, хьалаца, чӀогӀа тасало, بحبل الله, АллахӀан муьшах. تمسك, чӀогӀа схьалаца, بحبل الله, АллахӀан муш. واتبع الهدى, суннатан тӀаьхьа а ваза. ХӀуда бохург кхузахь суннат бохучу маьӀне ду. ولا تك, хьо ма хила, بدعيا, бидӀатхо, бидӀаташ лелочех, لعلك تفلح, хӀунда аьлча уьш лелочех хьо ца хилахь, декъала хир ву хьо. Шархь доьшур ду вай. الشرح, оцу байтах кхетор. بدأ الناظم, и байташ яздинчо дӀайолийна, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, نظمه, шен байташ, шен назма, بقوله: تمسك بحبل الله, АллахӀан муш хьалаца аьлла долу дешнашна тӀера. أي, вуьшта аьлча, تمسك, чӀогӀа схьалаца, أيها المسلم, хӀай бусалба стаг, بحبل الله, АллахӀан муш, الذي هو, АллахӀан муш, القرآن, Къуръан ду, والسنة, суннат ду. Оцу тӀера шен назам, шен байташ дӀайолийна цо, и байт أخذا, схьаэцна ю цо, и байт яьккхина ю цо, من قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнаш тӀера. И تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح бохуш йолу байт, أخذا, оцу Абу Бакра яьккхина ю, من قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнаш тӀера. Дала аьлла-кх: واعتصموا بحبل الله جميعا. Дерриг чӀогӀа Делан муьшах тасало, массара а чӀогӀа АллахӀан муш схьалаца, ولا تفرقوا, декъа а ма ло. ومن قوله, иштта и байт цо схьаэцна элчан дешнаш тӀера, صلى الله عليه وسلم. Элчано аьлла-кх: فإنه من يعش منكم, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху дуьнен чохь вехха шух вехаш висинчунна, хан яхъеллачунна, فسيرى اختلافا كثيرا, дуккха а барт эгӀарш гур ду. فعليكم, тӀаккха хӀета шу тӀаьхьадозийла, بسنتي, сан суннатана а, сан некъана а, وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي, соьл тӀаьхьа нах нисбеш, шаьш бакъахьара а хилла болчу халифийна некъана а, шен некъана а, шена тӀаьхьа хир болчу, нийсонна тӀехь болуш, нах нийса новкъа а нисбеш хир болу халифийн некъана а тӀаьхьадозийла шу. تمسكوا بها, и некъ схьалоцийла аша. وعضوا عليها بالنواجذ, и некъ тӀехьара кхелашца чӀогӀа хьалоцийла аша, яъни и бохург цу некъа тӀера ма довлийла шу бохург ду. وإياكم, шу ларлойла, ومحدثات الأمور, керла юкъадогӀуш долчу хӀуманашха. فإن كل محدثة, хӀунда аьлча хӀора керла юкъадаьккхина долу хӀума بدعة, бидӀат ларош ду, وكل بدعة, ткъа массо а бидӀат ضلالة, тилар ларош ду. فهذا البيت, ткъа и ешна йолу байт, مأخوذ, яьккхина ю, схьаэцна ю, من القرآن والسنة, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а, وهو الأمر, и байт шеха яьккхина дерг Къуръан чуьра а, суннат чуьра а амр ду, بالتمسك, схьалаца аьлла дина долу, بحبل الله, АллахӀан муш. وحبل الله هو, АллахӀан муш, القرآن, Къуръан ду, وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم, элчан суннат ду. أو بعبارة أخرى نقول, кхечу дешнашца ала йиш ю иза. حبل الله هو, АллахӀан муш, وحيه, цуьнгара хаам бу, الذي أنزله, цо боссийна болу, على رسوله, шен элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم. سواء, башхалла а яц, كان قرآنا, иза Къуръан делахь а, أو سنة, я суннат делахь а. قوله, Абу Бакр элира: تمسك بحبل الله, АллахӀан муш схьалаца аьлла. يعني, вуьшта аьлча, اعتصم به, АллахӀан муьшах тасало, бохург ду иза. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: واعتصموا بحبل الله, чӀогӀа АллахӀан муш хьалаца. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамара аьлла: إن الله يرضى لكم ثلاثا, кхо хӀума ду, уьш шоьгахь хиларна АллахӀ чӀогӀа реза волуш. Хьалхарниг: أن تعبدوه, аша цунна Ӏибадат дар ду, ولا تشركوا به شيئا, цуьнца цхьана а кепара ширк ца деш, накъост ца лоцуш. وأن تعتصموا بحبل الله جميعا, дерриг АллахӀан муьшах тасадалар ду, ولا تفرقوا, декъа а ца луш. وأن تناصحوا, дог цӀена хилар ду, يعني даггара хьехар дар ду, من ولاه الله أمركم, АллахӀа шайна тӀехӀоттийна волу урхалчийн, АллахӀа шайна тӀехӀоттийна волчу куьйгалхочун. هذه الثلاث, и кхо хӀума ду пайхамара дийцина, صلى الله عليه وسلم, منها, оцу кхааннах цхьаъ, الاعتصام بحبل الله, АллахӀан муш хьалацар ду, АллахӀан мушах тасавалар ду. لأنه يقي, оцу АллахӀан муьшах тасадаларо лардеш долу дела, من الافتراق, декъадаларшха а, والاختلاف, берташ эгӀарха а, берташ дохарха а. فلا يحصل الاختلاف, берташ ца духу, والافتراق, декъадалар ца хуьлу, إلا بسبب عدم التمسك, тӀаьхьа ца дазар бахьана долуш бен, بكتاب الله, АллахӀан китабана а, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатана а, صلى الله عليه وسلم. كافتراق أهل الكتاب, жайни охӀла бекъабаларе терра, китаб охӀлунах берш бекъабаларе терра. مع أن الله أنزل عليهم التوراة والإنجيل, АллахӀа шайна тӀе Таврат а, Инжил а доссийначнехь а, АллахӀа шайга Таврат, Инжил доссийначнехь а бекъабелла уьш. ولكن, амма, لما لم يعتصموا, уьш тӀаьхьа ца баьжча, уьш таса ца белча, цара хьа ца лаьцча, بحبل الله, АллахӀан муш, تفرقوا, бекъа а белла уьш, واختلفوا, берташ а ийгӀина церан. ولهذا قال, цундела сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ولا تكونوا, шу ма хилалаш, كالذين تفرقوا, бекъа а белла, واختلفوا, барт ийгӀинчарех тера, бекъа а белла барт ийгӀинчарех тера, من بعد ما جاءهم البينات, шайга Делегара бакъо гойтуш йолу билгалонаш яьхкинчул тӀаьхьа, يعني اليهود والنصارى, жуьгтий а, насараш а бу-кх уьш. АллахӀа царна магийна ца хилла тобанашка бекъабалар. Барт ма ийгӀийталаш аьлла, и тӀедиллина а хилла цо, يعني вовшашна юкъе барт ца ийгӀийтар, барт ца богӀийтар тӀедиллина а хилла цо царна. Царех тера ма хилалаш боху, хӀунда аьлча Дала Таврат чохь, Инжил чохь шайна и тӀедиллинчунехьа уьш бекъа а белла, церан барт ийгӀина. وأولئك لهم عذاب عظيم, царна доккха Ӏазап хир долуш ду. هذه طريقة أهل الكتاب, хьалха шайга жайнаш диссийна хиллачеран некъ бу и. أنهم تركوا كتاب ربهم, цара шайн Делан жайна Ӏаддитина, فتفرقوا, тӀаккха уьш бекъа а белла. أنهم تركوا كتاب ربهم, цара шайн Делан жайна дӀатесна, жайнина тӀаьхьабазар Ӏаддитина, فتفرقوا, тӀаккха уьш бекъа белла. وهذه نتيجة حتمية, иза хилаза ца долуш, хир долуш хӀума ду, لكل من لا يأخذ دينه وعقيدته, шен дин а, шен Ӏакъидат а хьан мел ца оьцуш волчун. Мичара? من كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра а, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатера, صلى الله عليه وسلم. فإن النتيجة, Къуръан чуьра, суннат чуьра шен дин, Ӏакъидат хьан ца эцаран тӀаьхьало, оцу чуьра хьа ца эцча хиндерг الاختلاف, барт эгӀар ду, والتفرق, бекъабалар ду. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. Баккъала хӀара ислам кхидӀа а доцуш, шу цхьа дин ду шуна. Шу цхьа дин ду шуна. وأنا ربكم, ткъа ша шу Дела ву шуна. فاتقون, цундела шех кхоьрийла шу. وإن هذه أمتكم أمة واحدة. ХӀара шу цхьа дин ду шуна цо хӀунда аьлла, тобанашка бекъабала мегар доций хаийтархьама. Жуьгтий ма бекъабаллара, насараш ма бекъабаллара, иштта кхиберш ма бекъабаллара, бекъабала мегар доций хаийта аьлла ду цо: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. ХӀара шу цхьа дин ду шуна. وأنا ربكم, ша шу Дела а ву шуна, فاتقون, цундела шех кхералаш. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. Амма цара шайн дин дийкъира, шайн дин хедийра цара, цистира цара дакъошка. Дакъошка бирзира уьш, бекъабелира уьш. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. Амма уьш бекъабелира шайн динехь. И шайн дин дакъошка дийкъира цара. كل حزب بما لديهم فرحون. ХӀора тоба а шен долчух йоккхаеш яра. كل أحدث له مذهبا. Царех хӀораммо шена-шена мазхӀаб юкъадаьккхина, ومنهجا, царех хӀораммо шайна-шайна некъ юкъабаьккхина, يخالف به غيره, кхечуьнца цхьаьна ца богӀуш болу. فحصلت, тӀаккха и бахьана долуш эгна, فتن عظيمة, даккхийра фитнаш а, وشرور كثيرة, дуккха а вонаш а, لا عاصم منها, цунах ларвала агӀо а боцуш, إلا بالاعتصام, тӀаьхьавазарций а бен, بكتاب الله, АллахӀан китабана а, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатана а, صلى الله عليه وسلم. ولا سيما, къаьсттина, في الأصل, хьостехь, والأساس, бухехь, وهو, и хьост, бух, орам лоруш дерг, العقيدة, Ӏакъидат ду, التي يجمع الله بها, цуьнгӀула АллахӀа цхьаьна тухуш долу, بين الناس, нах, كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: وإن يريدوا أن يخدعوك, нагахь царна хьо Ӏехо лаахь, وإن يريدوا أن يخدعوك, нагахь царна хьо Ӏехо лаахь, فإن حسبك الله, АллахӀ тоьаш ву хьуна. هو الذي أيدك, цо хьо чӀагӀвира, بنصره, шен гӀоьнца а, وبالمؤمنين, муъминашца а. وألف بين قلوبهم, церан дегнаш берта а далийра цо, وألف بين قلوبهم, церан дегнаш берта а далийра цо, لو أنفقت ما في الأرض, ахь лаьтта тӀехь мел долу хӀума дӀаделча, جميعا, шадерриг, ما ألفت بين قلوبهم, церан дегнаш берта дигалур дацара хьоьга, церан дегнашна юккъехь барт балур бацара хьоьга. ولكن الله ألف بينهم, ткъа АллахӀа дигна уьш берта. إنه, баккъала и АллахӀ, عزيز, нуьцкъала а ву, حكيم, хьикмате а ву. فلا يؤلف بين القلوب, дегнаш берта ца дуьгу, كثرة العطاء, мел дукха хӀума дӀадаларо а, وكثرة الأموال, бахамаш дукха хиларо а. بل هذه تزيد القلوب, муххал а, оцу бахамаш дукха хиларо дегнаш совдоху, نفرة, вовшах къехкарехь а, وتباغضا, вовшашца хьагӀ-гамонехь а. مهما أنفقت من الأموال, ахь мел дукха бахамаш дӀабелчий а, فلن تؤلف بين القلوب, дегнаш берта дигалур дац хьоьга. وإنما الذي يؤلف بين القلوب, ма-дарра аьлча, дегнаш берта дуьгуш дерг, هو القرآن والسنة, иза Къуръан ду, суннат ду. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀа вайга ларло баьхна, مما وقع فيه الأمم السابقة, хьалха дӀадахана долчу умматашка деана долчу хӀуманах. ХӀун дара цаьрга деанарг? من تفرقها, и уммат декъадалар дара-кх, بعدما جاءتها البينات, Делера бакъо йовзуьйтуш йолу билгалонаш цаьрга яьхкинчул тӀаьхьа. فقال تعالى, цундела оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وما تفرق الذين أوتوا الكتاب, шайга китаб делларш бекъа ма ца белира, إلا من بعد ما جاءتهم البينة, шайга цхьа а шеко йоцуш йолу билгалонаш яьхкинчул тӀаьхьа а бен. ليس لهم عذر, и тайпачарна кӀелхьарбовла бахьана дац, لأن الله بين لهم, хӀунда аьлча АллахӀа царна довза ма довзийтина. ولكنهم تركوا, делахь цара шаьш Ӏад йитина, هذه البينة, и бакъо йовзуьйтуш йолу билгало, فتفرقوا, цул тӀаьхьа бекъа а белла уьш. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ولا تكونوا, шу ма хилалаш, كالذين تفرقوا, бекъа а белла, واختلفوا, юккъехь барт эгӀначех тера, من بعد ما جاءتهم البينات, шайга бакъо йовзуьйтуш йолу билгалонаш яьхкинчул тӀаьхьа. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: فبعث الله النبيين, АллахӀа пайхамарш бахийтира, مبشرين, хаза кхаанаш хьуш а, ومنذرين, Ӏазап хилар дӀахоуьйтуш а. وأنزل معهم الكتاب بالحق, цаьрга жайна а доссийра бакъонца, ليحكم بين الناس, нахана юккъехь кхел яйтархьама, فيما اختلفوا فيه, церан барт эгӀина долчу гӀуллакхехь. وما اختلف فيه, оцу динехь барт эгӀина дӀа ца хӀиттира, إلا الذين أوتوه, АллахӀа шайга и китаб делларш бен, من بعد ما جاءتهم البينات, Дела цхьаъ хилар гойтуш йолу билгалонаш шайга яьхкинчул тӀаьхьа. Барт эгӀира церан, бекъа а белира уьш, بغيا بينهم, шайна юккъера хьагӀ бахьанехь. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق, церан барт эгӀина долчу хӀуманехь АллахӀа ийман диллинарш бакъонна тӀе нисбира, بإذنه, шен пурбанца, والله يهدي من يشاء, ткъа АллахӀа шена лууш верг нисво, إلى صراط مستقيم, нийсачу новкъа. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم, цундела пайхамара, يقول, олуш хилла-кх, إذا قام يصلي من الليل, буьйсанна хьала а гӀаьттина, ша ламазе дӀахӀоьттича: اللهم رب جبريل, я АллахӀ, Жабраилан Дела, وميكائيل, Микаилан Дела, وإسرافيل, Исрапилан Дела, فاطر السماوات والأرض, стигаланаш а, латта а кхоьллинарг, عالم الغيب والشهادة, къайлаха дерг а, гучохь дерг а хууш верг, أنت تحكم, хьо ву-кх хьукам ден дерг, بين عبادك, хьайн лайш юкъахь, فيما كانوا فيه يختلفون, церан барт эгӀина долчу, барт боьхна долчу хӀумангахь. اهدني لما اختلف فيه من الحق. Я АллахӀ, церан барт эгӀина долчу гӀуллакхехь нийса долчу тӀе нисвехьа со, بإذنك, хьайн пурбанца, إنك تهدي, баккъала а хьо ма вай нисвеш верг, من تشاء, хьайна лиънарг, إلى صراط مستقيم, нийсачу новкъа. وهذا دعاء عظيم, иза чӀогӀа ладаме доӀа ду, доккха доӀа ду. يعصم الله به المسلم, и дешча я и дешар бахьана долуш АллахӀа бусулба стаг ларво, من الأهواء, дегӀан харц лаамашха а, والفتن, питанашха а, والشرور, вонашха а. ثم قال الناظم, цул тӀаьхьа и назм яьккхинчо, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, элира: واتبع الهدى, суннатан тӀаьхьа а ваза. والهدى, и хӀуда, هو الذي بعث به محمد صلى الله عليه وسلم, иза Мухьаммаде баийтина болу нийса некъ бу. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: هو الذي أرسل رسوله, иза шен элча ваийтинарг ву, بالهدى, нийсонца, ودين الحق, бакъдолчу динца, ليظهره, и лакхадалийтархьама, على الدين كله, дерриг динашла, ولو كره المشركون, мушрик нахана и дин лакхадалар мел ца дезахь а. والهدى هو, и хӀуда, العلم النافع, пайдехь долу Ӏилма ду. ودين الحق, бакъ дин аьлчи, هو العمل الصالح, иза дика Ӏамал ю. ХӀуда аьлчи, العلم النافع, пайдехь Ӏилма ду, ودين الحق, бакъ дин аьлчи, иза العمل الصالح, дика Ӏамал ю. Оцу аятехь диъ-кх, хӀуда аьлла а, دين الحق аьлла. ونقرأ في آخر الفاتحة, Фатихьат суратан чаккхенехь вай даим доьшуш ду: اهدنا الصراط المستقيم. Я АллахӀ, нийса новкъа нисдехьа тхо, صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайна дика дина болчу нехан новкъа, غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазвахана а воцуш болу, ولا الضالين, нийса некъах тилла а боцуш болу. الذين أنعم الله عليهم, АллахӀа шайна дика дина берш, هم الذين جمعوا, цхьаьнатоьхнарш бу, بين العلم النافع, пайдехь долу Ӏилма а, والعمل الصالح, дика Ӏамал а. والمغضوب عليهم, ткъа АллахӀ шайна оьгӀазваханарш, هم الذين أخذوا العلم, Ӏилма хьа а эцна, и Ӏилма гулдина, وتركوا العمل, цуьнца Ӏамал яр Ӏаддитинарш бу. والضالون, нийса некъах тилларш, هم الذين أخذوا العمل, Ӏамал ян болабелларш бу, وتركوا العلم, Ӏилма Ӏадда а дитина. كالمتصوفة, суфий некъахоша а, والعباد الجهال, жехӀала Ӏибадат до шаьш бохуш, корта бетташ болчара санна. والضالون элира цо, нийса новкъах тилларш, هم الذين أخذوا العمل, Ӏамал ян болабелларш бу, وتركوا العلم, Ӏилма Ӏаддитина, яъни шаьш еш йолу Ӏамал оцу Ӏилманца нисйина а йоцуш. كالمتصوفة, суфий некъахоша а, والعباد الجهال, жехӀал корта бетташ болчара санна, яъни цара а ма-дарра. والهدى والهداية على قسمين. ХӀуда а, хӀидаят а шина декъе декъало. والهدى, нийса некъ бохург а, والهداية, нийса новкъа нисвар бохург а, على قسمين, шина декъе декъало. القسم الأول, хьалхара дакъа, الهدى بمعنى, оцу хӀуда бохучун чулацам маьӀна, الدلالة, нийсо хьехар ду, нийсо гайтар ду, والإرشاد, нийсо йовзийтар ду, وبيان الحق, бакъо билгалъяккхар ду. وهذه هداية عامة, иза массарна а хуьлуш долу хӀидаят ду. والله هدى الناس جميعا, АллахӀа массо а нахана а гайтина нийса дерг. بمعنى, вуьшта аьлчи, أنه بين لهم الحق, АллахӀа массарна а бакъдерг билгалдина бохург ду иза. ووضحه لهم, АллахӀа и бакъдерг массарна а кхета а дина. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: وأما ثمود فهديناهم. Ткъа Самуд къомах дерг аьлчи, فهديناهم, оха царна нийса некъ билгалбира. Хьаял, فهديناهم, оха царна нийса некъ гайтира, оха царна нийса некъ билгалбира. فاستحبوا العمى, делахь а царна керстаналла дийзира, على الهدى, ийман дӀа а теттина. فهذه, хӀокхунах هداية دلالة وإرشاد олу, яъни нийсо гайтар, нийсо хьехар, нийсо йовзийтар олу цунах. Самуд къоман АллахӀа гайтина-кх и нийсо, йовзийтина-кх цо царна. Делахь цара тӀе ца лаьцна-кх и цо гайттинчунехь. Оцу хӀуда бохучунна, хӀидаят бохучунна ши дакъа ду элира цо, хьалхарниг и нийсо гайтар ду. القسم الثاني, шозлагӀниг, هداية التوفيق, АллахӀа оцу стагана нисвала аьтто бар ду. هداية التوفيق, АллахӀа оцу адамана гӀо дар ду, للعمل بالحق, цуьнан йовзина йолу оцу бакъонца Ӏамал ян, والتمسك به, цунна тӀаьхьаваза. وهذه هداية خاصة, иза къастийна цхьаболчарна луш долу хӀидаят ду. لا تكون, оцу кепара нийса новкъа нисбар хуьлуш дац, луш дац, إلا لأهل الإيمان, ийман охӀлунна а бен. ولا يملكها, цу кепара адамаш нисдар я карахь дац, إلا الله سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ воцчунна. فلا يملك هداية القلوب, дегнаш нийса новкъа нисдар карахь дац, إلا الله, АллахӀ воцчунна, جل وعلا. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла Мухьаммад пайхамаре: إنك لا تهدي من أحببت. Хьайна везнарг хьоьга нийса новкъа ваккхалур вац хьуна. ولكن الله يهدي من يشاء. Ткъа АллахӀ ву хьуна шена луъург нийса новкъа воккхуш верг. وهو أعلم, оцу АллахӀана дика хаьа, بالمهتدين, нийса новкъа нисбала гӀерташ берш муьлш бу. وهداية الدلالة والإرشاد. И бакъо йовзийтар а, и бакъо гайтар а, и бакъо билгалъяр а, يملكها الرسل والأنبياء, пайхамарший а, элчанаший а карахь ду. وأهل العلم, Ӏилма долчу нехан карахь а ду. كلهم يدلون على الحق. Цара массара а гойту и бакъдерг. ويبينونه. И бакъдерг билгал а до цара. ويبصرون به. И бакъдерг гайта а гойту цара. ولهذا قال تعالى, цундела сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх, لنبيه, шен пайхамаре, صلى الله عليه وسلم: وإنك لتهدي, баккъала ахьа нис ма бо, إلى صراط مستقيم, нийсачу новкъа. وإنك لتهدي, баккъала ахь гайта ма гойту, ахь билгал ма бо, إلى صراط مستقيم, нийса некъ. وربما يقول قائل, олуш верг хила а тарло: لماذا قال الله جل وعلا لنبيه في آية, АллахӀа хӀунда аьлла техьа шен пайхамаре хӀокху цхьана аятехь: وإنك لتهدي, ахь нийса некъ билгал бо, ахь нийса некъ хьоьху, ахь нийса некъ гойту аьлла. وقال في الآية الأخرى, ткъа кхечу аятехь аьлла цо: إنك لا تهدي من أحببت, хьайна везнера аьлла, ахь стаг нийса новкъа нисвийр вац аьлла. أليس هذا تعارضا, оцу шина аятан юккъехь цхьаьна ца дар дац, дуьхь-дуьхьал нисдалар дац ткъа аьлла олуш верг хир ву. الجواب, цунна жоп: ليس هذا تعارضا, и ши аят дуьхь-дуьхьал дац. حاشا, ма генара хӀума дара и. وكلا, ма данне а бакъ дацара и. بل قوله تعالى, ма-дарра аьлчи, сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш дуй: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم, ахьа нийса новкъа нисво аьлла долу. يعني, церан чулацам, تدل, ахь нийса некъ гойту бохург ду, وترشد, ахь нийса некъ билгал бо бохург ду, وتبين, ахь нийса некъ билгал бо, гойту, хьоьху бохург ду. تدل وترشد وتبين, цхьатерра маьӀнаш долуш дешнаш ду уьш. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم, ахь нийса новкъа нисво бохуш долу аятий, يعني, чулацам, تدل, ахь нийсо хьеха а хьоьху, وترشد, ахь нийсо йовза а йовзуьйту, وتبين, ахь нийсо билгал а йо бохург ду. وقوله, ткъа сийлахь везачу АллахӀан хӀара аят: إنك لا تهدي من أحببت, хьайна везнарг хьоьга нийса новкъа ваккхалур вац аьлла долу. يعني, цуьнан чулацам, لا تقدر, хьан ницкъ кхочур бац бохург ду, على توفيق الناس, нахана тавфикъ дала. يعني, وقبولهم الحق, оцу нахе и бакъдерг тӀелацийта а хьан ницкъ кхочур бац бохург ду. فهذا لا يقدر عليه إلا الله سبحانه وتعالى, ткъа и дан ницкъ кхочуш верг сийлахь веза АллахӀ бен вац. فلا تعارض بين الآيتين, и ши аят дуьхь-дуьхьал дац. وإنما تتعارض, ткъа и шиъ дуьхь-дуьхьал ду моттадала тарло, عند من لا علم عنده, шегахь Ӏилма доцуш волчун. أما البصير بالقرآن, амма Къуръан хууш волчун гергахь, والبصير بالعلم, Ӏилма девзаш волчун гергахь, فلا يتعارض عنده القرآن والسنة, цунна гергахь Къуръан а, суннат а дуьхь-дуьхьал нислуш да а дац. فالقرآن لا يتعارض أبدا, Къуръан цкъа а дуьхь-дуьхьал нислуш дац. والسنة لا تتعارض, иштта суннат дац вовшашна дуьхь-дуьхьал нислуш. لأنهما, хӀунда аьлча и Къуръан а, суннат а, تنزيل, доссийна ду, من حكيم حميد, хьикмате а, хастаме а волчо. ولكن الشأن في الذي يفهم ويجمع بين الأدلة. Цунах дерг, стаг цунах кхетарах, ца кхетарах а, и далилаш хӀора шен-шен метте нисдан хууш верг хилар ца хиларе хьаьжжина ду. ولكن الشأن, и аяташ, في الذي يفهم, масала, цунах кхеташ верг вуй, цунна гергахь дуьхь-дуьхьал нислуш дац. ويجمع بين الأدلة, хӀора хьадис, хӀора аят шен-шен метте дилла хууш, уьш тӀе а дахьа хууш верг вуй, цунна гергахь а дуьхь-дуьхьал нисдалар да а дац. Дуьхь-дуьхьал нисло хьанна моьттуш ду? Дера моьттуш ду Къуръан-суннат ца хууш волчун, шегахь Ӏилма доцуш волчун, хӀора аятий шен-шен меттиг ца хууш волчун, хӀора хьадисий шен-шен меттиг ца хууш волчун. И хаъал шегахь Ӏилма доцучунна мотталуш ду, цхьадолу аяташ вукху аяташна дуьхьал ду, цхьадолу хьадисаш вукху хьадисашна дуьхьал ду. Амма Ӏилма долуш нахана, Къуръан довзучарна, суннат довзучарна гергахь, цхьана суннатана дуьхьал нислуш кхин суннат дац, цхьана аяташна дуьхьал нислуш кхин аяташ дац. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.